Natural laeng ti panagbiton, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyon ni suliso. Ngam no ti tao ngagbidot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bidot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Apay ngayong break nakmatan, Giselle. Anya ti basol ko. Awan basol mo? Ngam na uma akon iti relasyon ta. Isong ag-break tan. Giselle, ayatin ka unay-unay. Di mo kumawat aramidan ti kastoy kanyak. Di ka kadi makauawat, Paul. Saan ka nga rudan akayat? Narigat ka di amaawatan dayta? Giselle, Basta, saan ka ngagpagpakita kanyak? Tamanipod ita, awantan. Awanan ti relasyon ta. Nalawag mo't siguro dayta kan ka. nagsakit na ito yung inaramid mo kanyak. Awan ti amok abasol ko kan ka. Ngam, ingkalang nak, akaslawan na nyaman na. Kaslawan na nyaman na kan ka, tirik na tipadam at tao ang masakitan. Di ko namkit di, saan mo akabaulan ti makibreak kanyak tanapintasak? Saan ka na makasapolitikas kanyak iti kinapintas? Saan lang at ikinapintas mo tinayat ko? Ngem no talaga adin akon kayat. Awanin ti maramidak. Jak nga rod ipilit ti bagikan ka. Papayasan mo tin ngam umay ni Paul dito'y balay, iha. Awan kamin papa. Nasuro ka na makabulan. Anya, nagsayang mo tin, kaya't kulaunan ni Paul para kan kata na singpet. Ti problema kat jak kayaten papa. Nagalisto ka mo tin na nauma. Napintasak papa. Ado ti agayat kanyak. Iso ajak nga rod ibalod ti bagikin ni Paul. Ay, anyan ti kasta panagrasrason mo. Sana na inkalintagan ti panagrasrason mo. Imbreak mo ni Paul nga awan ti gap-gapo na. Papa, Sayang at talaga ni Paul. Imbeleng mo ti swertem. papa, siyak ti swerte na. Saan asyak ti swerte kan kuana? Napintasak? Bagnangak. Adda aminan kanyak papa. Iso nga rod nga ado ti umapapal kanyak. Ado pa'y nga rod apol ti dumteng iti biyag ko, papa. Ay na, nagpindas ka talaga, Giselle. Sana makauma ti rupan. Amok dayta, Alexis. Sana all. Adda kasta kinapintas. Mala Diyos ang kagandahan. Sika talaga. Talaga, mat. Awan pa'y tiritoke na dayta, ah? Awan mo't kaming dinaskan nga iparetokek. Ta natural amin ti makitam dito'y bagik. Awan ti peke. Isungarod, anak-apal ka, girl. Sigurado nga dumot lang tumapapal kang kaapad at babae. Gapu, iti kinapintas mo. Correct! Ado at talaga, girl. Ngam baybay am dagit ang umapapal. Awan bibiyang ko kadakwada. Awan na ti panahon ko amang panunot kadagiti laad. Ay, grabe siya. Nagsakit. Ouch! He, saan ka mo taladan niya? Siyempre, nakara na kiti beauty.
Anya jay kunam, Andrea? Makiasawa kan? Uwan, ma'am. Kas kalagdardaras mo tira makiasawa? Idinto ta, inauna akpay kan ka iti makatawan? Kaya't nga minan tinobyok nga agsimpa kami, ma'am. Isong agikatak mo tan ababaunan nyo. Kasta? Okay, adakan ka dayta. Narigat mo't no itali ka kas babaunan mi, no kayat mo na talagang ti makiasawa. Angam, aguray ka man? Apay adyak nakit-kita ti nobyom? Sarsarong karan na kinyabalay mi no day off ko, ma'am. Kasta? Okay, makiasawa ka nga ruda no kasta ti kayat mo. Narigatan. Amangan no agbabawi pa iti mga asawa kan ka, kat maawanan ka. Ha? Kas kalagdardaras kami na makiasawa. Iso ang narigat mat, no pagkudkudam ti panangikalay sa kan ka ti nobyom. Agyaman nakta ti awis kong agkita ta diti restaurant, Giselle. Ada nga min napatag nga ibagakan ka, Trey. Anya day ta? Ibagam. Sakbaya mapantay ti resort nga asidag diti restaurant. Daytoyin ti maudi ang panagkita ta. Anya ti kayat masawan. Agbreak tan. Anya. Naglakamutan ti panangibagam nga agbreak tan, Giselle. Anya ti basol ko kun ka. Narig na ka, saan ka gaya man ngay ayatan? Narigat mo't no, itultuloy ta ti relasyon ta. No awanen ti ayat, amarikrik na ti maysa kadata. Giselle, anya ti nagkurangak. Apay anapukaw ti ayat mo kanyak. Basta, saan ka ngay ayatan, Dre? Kasta lang kasimple ti amin. Nagsakitan. Nakasaganon ti amin para iti panagpropose ko kan kay resort. Ngum i-break na kalagayam. Manggita ka lang iti sabali a pagproposam. Ta saan kan ngay ayatan, Dre? Grabe ka, girl! Awan kayo man gaya man kini Papa Dre. Kasta talaga, Alexis. Apay saan ka makapagbayag iti relasyon na sasarkan? Diyak man amo, ngam. Diyak kayat nga ipupukti bagik iti may sa relasyon. Diyak kayat ti kasla balod no adda ka relasyon ko. Panagriknak ngamin kat, saan na kanawaya? Anya? Kan may sa, napintasa, Alexis. Uray mamin ano pa'y amakibreakak, makasara kaklata iti lalaki nga agayat kanyak. Nalaka lang nga masukatan dagiti lalaki. Kunam day taat, napintas ka nga na talaga. Ang kasi mo dagiti lalaki apagsangsangitam, gapu iti kinagita, day ta kinapintas mo. Naglakalaan, ti panang i-break mo kadakwada. Well, saan ko na basol dayta? Tanang nobya damot ngamin iti napintas. Saan ko matabasol no napintasak, Alexis? Mapanta ka din iti wedding anniversary adarayan tapon. Wow! Nagpintas mo ti asawak? Sika talaga. Kanayon nga ibagbagam na pintasak. Madamdama, mamati akon kan ka. Ah? Kaya't mo sawen. Iti paulit-ulit nga ibagbaga ka na pintas ka. Di ka pa'y lagay ang mamati kanya?
Kasano kat kaslabulbulaan na kon? Sana niya? Sana bola, no ibagak anapintas ka. Gaputapud no dayta. Nagtaod iti kaunggak. Tay sumet ti makitkitak. Ngam, adayo ang napimpintas ni Ma'am Giselle. Saan ka di? Apay ngamin anairaman iti saritaan ta ni Giselle. Napintas ni Giselle? Aminado akit iti dayta. Awan ti makunak, no kinapintas ti lang ati pagsasaritaan. Ngem, napimpintas kay ti panagkita ka, Andrea. Tanapintas ka lang arudin iti akinruar alang ha. Sumangkapintas pa ti kaunggam. Paul, Iso ano balitok tinapukaw ko idimbreknak ni Giselle. Dayamon met tinasarakak. Kat si kadayta, Andrea. Anya ka magtan, Giselle? Rumor ka no kay kayat mo? Kalpasan na? Sumampot ka tamat no kay kayat mo? Anya nga ron ngay, alangan mo't kagpupupo kaklatan dito balay, papa. No kumata tinutulungan na kiti negosyo. Sana dahi ito nagbalbaluglat ang tinararamid mo. Na isalbar pa'y kumati negosyo. Ha? Anya ti kayat yung asawan, papa? Awanan, tinegosyo. Nalugin, talino ko nakmat tinagbali na business partner ko. Awanan ba inday jay? Kunak mo nakarakaro at dumakal ti business ko, babaan kang kuwana. Pinagtaltal kak, ngam lino ko naklagayam. Iso nga, awanan tinegosyo. At dapay baybayada kiti bangko nga utang ko, ta nangutangak barang makabangon pa iti negosyo. Ngem, awanan na talaga. Malas! Papa? Kasanuta nga rodan. Nana edad, mangyag ka man iti pagpalamis bikin ni papa. Awanan ni Dad. Oray ti katwa na babaunan kanti driver ko. Pinapana ko idan, ta awanan ti maisweldo kadakwada. Anya? Kasanuta nga rodan, papa. Anya ti aramidan ta. Agbyag ta ka din amang urkurangas. Awanan ti maaramitan ta. No di, aklunan ta ti kinapod no. No, saan, papa? Diyak ka ba ilan ta? Diyak lakit di ka ba ilan ti agbalin ama mirmiraot. Sana mabalin kanyak dita, papa. Nairuwamag nga adda ti mga asikaso iti amin na kasapulak. Iruam mon ita ti bagim. Tama ni po dita. Sabalin ti taray ti biyag ta, Giselle. Anyamutan. Siya kun ti agdalos diti uneg ti balay. Jakun mas asikaso ti bagik. Jakun makapa-facial. Umadon ti wrinkles ko. Jak pa yun makagatang iti cream nga ikabil ko iti rupak. Hello, Alexis? Hey girl, apa di ka matan umay dito pwesto? Kwa. Awanan ti panahon ko. Ha? Itaman pay. Schedule ti facial mo ita, kanda dumapay. Awanan, Alexis. Awanan ti ibayad ko kan ka. Para iti panang maintain mo iti kinapintas ko. Ay sus, no baybay am ti bagim, sigurado nga umadon ti wrinkles mo. Sana bale. Tanapintas aklata nga uray awanan dagita.
Uwan ang saan na kasi di girl. Ngayon, bumakbakit kan. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Laad akon? Ne, sana kasta. Kahit ko asawan. Sige, ado pa'y ti aramidak. Bye. Manipod dito'y sarmi nga sangsangwak. Husto ti imbaga ni Alexis. Nagdakla talagang tinagbaliwan ti langak. Saan akas idi ka bambanwagak? Nga awan apulos ti makita a wrinkles ko. Nagpino idi ti kutil ko. Nakapimpintas idi ti panagdisso ti rupa. Ngam ita, ininot mo na matintin nagtipingping ko. Dumadakelan dagiti eyebags ko. Addan babasit nga ugad iti aglawlaw dagiti matak. Saanen akas iti sigod ti kinapresko ti langak. Saanen amaliklikan ti panagbakit ko. Papa! Andrea? Ayan ti anak ta? Simrakan iti pagadalan. Agrubrubuatak mo tan amapan iti restaurant ta. Talaga hands-on kay ti business ta? Wala Kasapulan, Paul. Taday tamot ti pagbiyagan tayo. Naggasa ta ka talaga. Tanapintas lang aro din ti asawak. Nalaing pa'y ngagtrabaho. Rugyanak manan ako nak. Udnumot ti ibagbagak. Awan ti makunakan ka, Andrea. Isungay naldaw mo takasla pumimpintas kay ti panagkitak. Takanayon ka anak ka isem. Gapu tawan ti problema kan ka. Iso ano ko nam anagasat ka kanya. Nagasatakmat kan ka. Takas kan ka ti nagbalin nga asawa, Paul. Andrea? Agasam? Nobyo ti sigod nga amok ti nagbalin nga asawa? Naggasat akon? Impalagip mo manen ti saan arumbang alagipan. Agpaysumat ngamin. Ibagbagak lang ti pudnoan niya. Imbaglakit din ta imbreak na kaidi ni Ma'am Giselle. Iso anakita nak iti suli. Naidahitan. Umay kakit din. Itulod ka ni di restaurant. Tamadamdamalaeng, sukunek maten jay anak ta. Yes, boss. Sika talaga. Sige, Papa. Agna nga kayo, tasubuan kayo. Pasensya wala ko man kanya wiha siya kunti asikaswim awan lagaro dyan kwarta sa kastoy pati nagbanagak pasante papanaka atake Papa, azonte gastos sa iha. Mata wala ko mga rulen. Sa kala marigata na mga asikaso kanyak. Papa, anya kayo kadi. Saan ko maakomporme ti bagbagayo? Diyak kayat ading ganday ta. Giselle. Kasano aglaangan no awan kayon. Sa anak mo't nga rod nakias asawa. Awan mo't ti agdat-daton kanyak.
Agmay may sakto na, papa. Drusan, ibagbagak ka ildi. No kumata, di mo pinag-alaman ng lalaki na adan ka kumamot din. Iti bukod mga pamilya. Papa, Nagdodri, nagsasayas, nagwali na nobyom, ingka lang mula ida. Saan nagbayag relasyon niyo, aging gaita na bakitan ka na balasan. ala, saan tayo napagsaritaan dayta, papa? Agpaimbag kayo kit din. Tauray no agbabawi ak itan, awanan ti maaramidak. Diyagon maisubli ti napalabas, papa. Sure ka ka din, iti panangilakom iti balayo. Kapilitan ata awanan ti mausar ko. Awanan ti igatang ko iti agas ni papa. Oh, grabe mo tenday ta nagbambanagan niyo, girl. Awanan ti nabati kada kami. Nagsammakedak met iti sanikwa ni papa. Ita, bumaket akon. Imposible nga dapay ti mangawat kanyak iti opisina. Tapno agtrabaho ak. Kat nagad-ado ti fresh graduates ita nga agsapsapol iti trabaho na. Amom, nabaybay amon ti bagim, tasabalin ti focus mo ita. Nagdakkel ti bimaketam, girl. Kas ka na nalay-lay na sabong. Saan ka na fresh? Alexis. No offense meant, ha? Ala, nagbakat ka talaga, Giselle. Nagado ti inaramid ko Danda ni nalipatak mo na patumarin ni papa iti agas na. Papa, agtumar kayon iti agas yo. Agriing kayon. Papa, saan mo't gaya man nga agang angas ti papa? Papa? Papa! Pinanawan na ko ni Papa. Papa! Kasanuag pa'y itan. Agmay-may sa akong ta pinanawan dakmatan. Awanan ti kadkadwag, Papa. Oh, my Papa, to me he was so wonderful. Oh, my Papa, to me he was so good. Alexis, agmay-may sa akon. Makipaglading ita, kiti napasama kiti amam, girl. Awanan ni Papa. Naungput mo tintitaan ning apanagnaud ko iti nailakon abalay mi. Girl? Kapilitan nun ang pumanawak iti di makulak abalay. Tasaan kumuten ako kwa.
Ay, anyan dayto, yan nagmambanagam. Sa dinungar ti papanamitan. Diya mo, Alexis. Makamuditan. Ayaban ka kumaijibalay ni, nagadu kami mo't ijay. Saanan? Nakababain mat. Adamot basit na bati iti kwartak. Dayjay langin ti aramatag nga agabang. Bayat ti panagsapsapul ko iti panggedak. Imbag at, adapi na bati akwartam. Basit lang dayjay. Kapilitan nga agsapul ako niti panggedak. Tapno adda ti pang suportar ko iti bagi. Siguro, girl. No nakiasawa ka iti maysa, kadagiti nagbalin a nobyom idi. Saan ka kumamot nagmay sa ita? At ako makabinadang mo. Ita, awanen timang pampansin ka. Saan ka nakas idi akasla mamagnet ti lalaki ka, ta nagpintas ka ngamin na talaga. Ita, nagdakulan, ti nagbaliwan ti langam. Bimakot ka ngamin iti gusto. Kinapudno na. Jakon kaya ti kumita iti sarming. Tamakitak at talaga tinagbaketak. Awanan ti sigud asa diwa alangak. Idi ka ubingak. Bakit? Nagado ti customer tayo. Inaldawa kastoy Ay, uwan nga rod. Pila-pila pa ikit ni dagiti umay Takay kayat da talaga ti umay dito restaurant tayo. Sapay kumatag tultuloy ti kastoy, tapno adumat ti matulungan ta nga empleyado. Uwan Aguri ka, ito'y pa dyan nakatugaw bakit ako mitkita dito Ay, nadlaw mo ba't kayam day, Chay? Kunak no adala ti ururayan na iterwar. Saan mo ta pumampanaw? Ang mga no damot masapul na. Alayang ka kasarita, ang mga nadamot masapol na. Kaasimat, itay pala nakatugaw iti ayan na. Saan mat nga roda sumrek, tapno agorder iti kanan na. Manang, anya ti masapol yo. Itay pa'y ngamin ang nakita na kayo iti asawak ang nakatugaw dito yurwar. Kwa. Kaya't kukumati agtrabaho iti dayto yung restaurant, no? Ma'am Giselle, sika ka di daytan? Andrea? Kung nagtupay ka ta sika, ma'am. Kwa. Nabayagan adi kay nakitkita. Manipod nagpakada ak kada kayo apumanaw akon kas babaunan nyo, idi nakiasawa ak. Kwa. Kasla, saan ka pulos ang nagbalin a babaunan idita? Nagsosyalin tilangam ita. Anya tinapasamakan ka, ma'am. Apay akas na tilangam. Pasensya ka na, ha? Maikaw ak ngamin iti kasta langam ita. Gaputa, saan akong akas idi iti kinapintas kasta kadi? Adayo pa yun abakbakita kakitaan ngam sika. Tinasayaat, umay ka. Umunag ta dita restaurant. Kwa, awan ti kwartak Siyak ti makaam mo. Basta umunag ta dita restaurant.
Dito'y ta area nga awan ti tao. Dito'y kami amang mangan iti asawak no napumpon nun ti restaurant. Madamdama laeng, umayan ti asawak dito'y. Nakita na ngamin ang nagturong ta dito'y. Andrea? Paul, ni Ma'am Giselle gayam tinakita ta itay iti ruwarte restaurant. Paul? Giselle? Um, Kumusta kan? Nabayagadi kan nakikita. Kastoy. Tilagak mo't siguro ti mangibagano. Kumusta ak? Ha? Jaglaing pagarup da kayo gayam tinagkatuluyan. Maragsaka na kamakamoy ti dayta. Nasayatan ti biagyo ken madlaw naragsak kayo. Giselle? Agaplaya ko may ti trabaho iti restaurant yo. Isong addaak ditoy. Nakababain mat ka na kayo. Ija ka mo kukwayo gayam da ito yung restaurant. Anya ka kadi? Awan ti rumbeng nga pagbainam. No anya man dagiti napasama kiti napalabas. Rumbeng lang nga lipatenin. Awanin kanyak day jay. Tanaragsak ako ni tisidong ni Andrea. Kastamaten kadagiti anak mi. Awan pa'y tao dito yung restaurant. Tanasapa pa'y. Nagdakkel ti sarming iti sangwanak. Awanen tinagkinis iti arupak. Tapasig apiligisen ti makita ita. Mangrugimeten ngagluy-luy ti kudil ko. Adumeten ti puraw abuok ko. Limukmagak beten. Saan ako nakasidi iti kinaseksi? Mangrugimeten ako mudrep ti panagkita. Bakit ka talagan? No kumay ti sabong. Nalaylay akon. Nagbaliw talagan ti panawan. Giselle? Agsangsangit ka. Paul. Awan anyaman na daytoy. Naamiris ko laeng ang nagdakkel at talaga ti pagbaliwan ti tao. Iti panaglabas ti panawan. Giselle? Taawan ti permanente diti lubong. Amin katagbaliw. Nuubing tayo ita. No napintas tayo ita. No saan tayo man amasapa amatay. Dumteng tuti ka nitong agkupas da ita kinapintas. Tamin nga adda dito'y lubong ket lumapas. Iso as siyak ti saksi asan arumbeng nga ipanakkel. No asino, kano anya tayo ita. Tadumteng to ti kanito nga amin abanag kat agbaliw, kan mapukaw. Kas iti sabong. Uray kasan upay ti kinasadiwa na ita. Dumteng tulat ta ti kanito amalaylay. Kat magango. Kan matinag iti daga. Malungsot. Kat agbalintumeten adaga. Gusto ka, Giselle. Agsubli tayo amin iti daga. Saan arumbeng agpanakkel tayo?
Tawan mati ipanakal tayo. Oh. Ta amin nga adda ka na tayo dito rabaw ti daga ket temporaryo laeng. Awan ti mako na ako kuha tayo. Ta ultimo tilanga ken bagi tayo ket saan tayo ako kuha. Dunteng tulat tatikan ito nga agsubli tayo iti daga ang nagtaudan tayo. Mayat tayo man wenno saan. Tinapateg ket saan amapukaw ti panagtaleg, panagraem, ken panagbuteng tayo iti Dios. Taday ti makuna ako kuha tayo. Day ti kinabaknang tayo, amabalin tayo asalimet-metan, nga uray pumanaw tayon dito'y lubong. Tati sasao ti Dios, ket awan patinggana. Agtalinaed, nga aginggat inggana. Isayas kapitulo 40 iti bersikulo may 8. Wen magango ti ruot ken malaylay ti sabong, ngem mataginayon ti sao ti Diyos tayo. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script, kan iti direksyon ni Jovi Dupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay na imbag nga oras yu amin. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo na dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!